Naimbangal daw papagam gagayam, di man maninitura si Tipada kaibingay dagiti sumagmamano ang tamag lokal. Siyak ni Manong Yoarafi amang bingay kadagiti damdamag. Manipog kadagiti ulo dagiti damdamag iti Petra PDRRMC, Mangpapigsa iti Panagsagana iti Panawen iti Tropikal Depression NENENG. Iti dumapay nga ulo na kiti damdamag initial planning meeting para iti IP another month celebration. Project LAWA at BINHI Sagada 2026 Panagited iti dagiti Benepisaryo. Para pa kadagiti ulo dagiti damdamag ground breaking ceremony iti CellSite Tower iti Ankileng Ancestral domain. Dagiti ang mga arestadong mga naaresto nga iti anti-mining defender iti Nueva Vizcaya. Iti dumapay nga ulo dagiti damdamag masapol iti banger ken panangtulag dagiti anak. Para kadagiti detalye dagiti damdamag iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council PDRRMC ket in pagkanatkat na iti napasnag a panagsagana ken proactive a panagsalakniv wenno panangsalakniv iti komunidad iti pre-disaster risk assessment wenno PITRA ana ituding iti Agosto 2026. Iti mining kat nagturong iti meeting kat nagturong iti pasigurado iti nasayat a iti panagtitinulong napaspas ken nasayat a panagtungpal kadagiti aksyon iti panagsagana iti mabalin nga epekto iti tropical depression NENENG ken iti napigsa a southwest monsoon habagat. Iti natuya panagtitipon dagiti na dumaduma miyembro iti PDRRMC ket nangipay iti update may panggap kadagiti inaramid da safety measures preparedness actions ken contingency plans. Tinalakay dagiti report iti panakaiwaras dagiti early warning panangisagana ken panangiapwesto iti relief goods clearing operations manpower logistic needs ken dagiti nabigbig kangrunaan nga nakakurangan na iti panagsagana. Inulit pa iti DRRMC iti awis na kadagiti umili nga agtalinaod nakasubaybay kadagiti official weather advisories ken mga ramid kadagiti nasken a panagsagana tapno may pababa iti mabalin nga epekto dagiti weather disturbances. Mawis dagiti amin nga agtatalinaod wenno agtalinaod iti nasagana
alert to ken update iti tiyempo iti kalamidad tunggal segundo ket napateg. Iti dumapay detalye dagiti lokal na damdamag dagiti personal ti Sagada Municipal Police Station Sagada MPS agraman dagiti representante manipod iti Municipal Government Office Sangguniang Bayan SB MPDO Tourism Office MSWDO MHO NCIP kanda dumapay a concerned offices ken organizations ket nakipasat iti initial planning meeting iti IP month celebration. Iti meeting kat nakasentro iti panangi-coordinar ken panangaplano kadagiti muna aktibidad para iti sumaruno a selebrasyon. Impagkanat kat mat ti meeting iti kinapatag tinapigsa apan nagtitinulong dagiti naduduma nga ahensya ken opisina tapno agbalin anasaya at napatag ka na bunga iti panangilagip iti Indigenous Peoples Month iti Municipality of Sagada. Babaw ni tinasayat nga koordinasyon kan panagtitinulong namnamaan na iti celebration kat agbalin awagas iti panangipatag panangsalaknib ken panangitag-ay iti kultura, tradisyon ken karpungan dagiti Indigenous Peoples. Iti na dumapay lokal at damag, iti napalabas nga aldaw, 150 Benepisaryo manipod kadagiti barangay Ankileng ken Balugan iti nakawat iti payout na babawin iti Project LAWA at BINHI Sagada 2026. Tunggal Benepisaryo kat nakaawat iti 9,400 pesos gaputa iti panakapalpas na kadagiti aktibidad iti proyekto babawin iti cash for training ken cash for work. Dagito yung aktibidad kat naaramid iti unag iti 20 nga aldaw. Iti Department of Social Welfare and Development DSWD anang idaulo iti proseso iti payout. Agraman iti suporta ti Sagada Municipal Social Welfare and Development Office MSWDO. Dito yung programa kat mangtod iti tulong pinansyal kadagiti Benepisaryo babawin iti panang participar da kadagiti training ken trabaho nga mangpabilag iti panagsagana ken panagbiag dagiti pamilya iti komunidad. Iti dumapay detalye dagiti damdamag lokal at NCIP Sabi Bosa Community Service Center kat nakipasag iti groundbreaking ceremony para iti panakabangon iti may sa CellSite Tower a proyekto iti Field Tower Consortium iti Ankileng Ancestral Domain Sagada Mountain Province iti Agosto 19, 2026. Ti proyekto kat napalabas kadagiti nasken a proseso iti free and prior informed consent with the FPIC anang rugi iti 2023. Dagiti a proseso kat may patungpal babawin kadagiti concerned teams kas iti bilang iti section 24 iti FPIC guidelines. Dagiti proseso ti FPIC kat nagturong iti panagpirma a Memorandum of Agreement MOA iti July 13, 2025 iti nagbaatan dagiti indigenous cultural communities, indigenous peoples, ICCs and IPs iti Ankileng Ancestral Domain. Field Tower Consortium ken NCIP para iti panakabangon iti telecommunications tower iti Sagada. Iti panangrugi iti construction namnaman ay iti proyekto ket makatulong iti panang pasayaat iti cellular coverage ket internet connectivity iti Mountain Province. Napatag dito anang Rona tasigon iti report iti National Telecommunications Commission NTC iti second semester subcommittee on communications meeting iti Agosto 14, 2026 iti DICT CAR Training Center.
43.6% lang iti internet penetration rate iti Mountain Province. Namnamaon aday to CellSite tower kat makatulong iti panang punas kadagiti connectivity gaps ken mangipay iti ICC sa IP sa ken dagiti karuba a komunidad iti nasaysaya at nga access iti komunikasyon ken digital services. Dati kasaan lang nga proyekto iti infrastruktura no di ket may sa apasot iti panang pasaya at iti konektibidad ken digital access dagiti umili. Iti na dumapayad ang damaga, isa din yun iti panang pabasol iti video games, no dagiti violent video games kat mangbalin. Kadagiti tattawa mga ramid iti panang papatay iti eskulaan. Ngaro iti may nga henerasyon dagiti games kat nagbalinda kumaamas murderers. Iti Panawen abasit wenno awan pa iti content moderations iti internet ken dagiti video games ket adda pa anarangas ngem kadagita ita ngem saan nga nagbalin na mamabatay gaputan na awatak iti maysa simple a prinsipyo at konsekwensya iti tungkal aramid nasaya at man wenno dakas. Ti school shootings kat nangatuunay iti Panawen adagiti progressive ideologies wenno workism ket adada anak hero kay Roman iti Western societies. Itada iti matlaang ideolohiya ket sumrapda iti sosyedad tayo. Iti kamaudianan makaaramid dayto iti kultura asursuruwen dagiti tattao amang basol iti amin apambanag ken iti amin asabali a tao malaksik kadagiti bagbagida. Masapol dagiti ubing iti nalawag a bangir, masapol dati accountability, masapol a mawatan da iti panagpungtot panaka-insulto wenno panaka-trigger ket saan amang ted iti pamalubos kadakwada amang dangran iti daduma. Ti disiplina ket masapol amang rugi iti pagtaangan. Dagita pa lang dagiti damdama gamay bingay tayo itatangag sa apan, ang pagmanangal daw kada kayo amin, nga awan labas.